Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u data soni Volksgezondheid ta biya training da dee wookoman u di ministeri aki sö a dee daka aki. Dee wookoman u di wooko kamba communicatie, nöö dee sembe naandë de ta tei di training aki. A dë wan training de kai risicocommunicatie. Di training aki de ta biën da dee sembe aki fu di de musu sabi unfa de musu tja deseei te wan ramp, ee na sö te wan siki booko a di köndë. Wan communicatiedeskundige u WHO hën ta biya di training aki sö Granlanti ta piki. Di ministeri u paandi ku kiya soni LVV nöö de buta fuuta paw a di maw u ADEC, di richting de kai Agrarische Ontwikkeling, hën de kai taa di afdeling te ka de kowmeta lei u paandi ku kiya soni, nöö de ku di ministeri ta wooko makandi. A gaansaba di de wooko tini a di daka u juli di pasa aki nöö de bigi di wooko makandi aki te ka de paandi tu fuuta paw a goon, en di ministeri da de ete 25 fuuta paw, sö Granlanti ta piki. A Granlanti kuutu osu a dee daka aki nöö wan weti dë a tafa liba de ta fan abëën ën da di weti u chemische wapens. Di weti di Saana musu tei taa de na ta wooko ku chemische wapens. Musu musu Saana musu tei di weti aki. Sö di defensie minister Krishna Mathura tja kon a fesi a tude wooko 12 daka u juli di pasa aki a Granlanti kuutu osu. A taki taa Saana na ta produceer chemische wapens, wa ta mei chemische wapens. Ma toku seei u di u dë a di goon liba, u dë a di verdrag, a di wooko makandi ku dee oto köndë di na ta wooko ku di soni aki, nöö u abi u tei ën buta a di weti u Saana taa wa ta wooko ku chemische wapens, sö Granlanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.